بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе белгалдергда-кх даьла хьоахавар мел деза да, из мишта хила доагӀа аьнна. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав Шолжара исламски института хьехархо вола Албакнаькъан Ӏабдуссалам. Ӏабдуссалам, марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда тхо хьавар. Ӏабдуссалам, е къаьстта, е хьакъоастадаь е дакъа даьла хьоахавар мишта хила деза аьнна, иштта оттадаьдар аз е хаттараш, хьалхара белгалдеш лургдар сона, из мишта хила доагӀа аьнна, даьла хьоахавар белгалде вайна лоаца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Амин. Даьла хьоахавар бусалба наьха тӀум я-кх из, берригача бусалба наьха тӀум. Даьла хьоахавар аьлча, жайнашка доагӀаш да, иштта Ӏаламнаха массанеца цхьатарра дувцаш да, цхьа хӀама ала лов сона лоацца. Бусалба наьха дега кхача Даьла хьоахавар да, йоах Ӏаламнаха. Дега кхача Даьла хьоахавар да. Даьла хьоахавар башха-башха да, ший сигӀаташ, формулаш, тӀаккха дезагӀа долаш да, маьлагахьа кӀезига долаш да. Амма бакъда из Даьла хьоахавар хьахургдолаш. Фу дича Даьла хьоахавар кхоачаш хьахул, из хаттар ма дий из. Да, да. ТӀаккха Даьла хьоахавар хьахургдолаш, цунах хьона АллахӀа маьл лургболаш, Ӏаламнаха ши бехкам бувц. Ши шарт, ши бехкам. Условеш я-кх уж. Хьалхардар ихлас. Хетийта, моттийта доацаш, цӀена Даьла духьа, АллахӀа духьа. Да, салотагахьа, салота юкъера арадаьккха, хетийта аьлча, маьл хул аьнна, иштта Ӏаламнаха къамаьлаш доагӀа, хӀаьта, общем аьлча, деррига Даьла хьоахавара шарт, условие ихлас, Даьла духьа цо хьоахавар. Хетийта, моттийта доацаш. ЦаӀ из да. ШоллагӀдар ат-талаффуз, меттаца дӀаалар. Навави, имам Навави. Массанена вовзаш воккха Ӏалим саг ва-кх, رحمه الله تعالى, цо белгалдаьд из. Меттаца дӀаалар, Даьла хьоахавар, вирд доаккхе, Даьла цӀи йоаккхе, Ӏа наькъа водаш миччахьа. Ӏуйран сарахьа ешаш йола азкараш, уж Ӏа еше, мичча беса Ӏа Даьла хьоахавой, йоах цо. الأذكار المشروعة واجبة كانت أو مندوبة لا يحسب شيء منها ولا يعتد به حتى يتلفظ بحيث يسمع نفسه كان إذا كان صحيح السمع ولا عارض له, йоах цо. Из фу аьннад, суннат йолаш йола азкараш яле, зикр, Даьла хьоахавар дале, е парз дола зикр дале, парз дола зикр, масала, ламазгахьа ламаз бисмилла дешар да, ташаххуд дешар да, аттахьийят. Иштта дале, мичча беса Даьла хьоахавар дӀалоархӀаш дац, е шийца теркам лоацаш дац, нагахьа санна мотт корча а беш, меттаца Ӏа дӀа ца оале, хьайна хьахаззал боараме. Из чӀоагӀа теркалде дезаш хӀама да. Хьайна хьахаззал боараме, мотт корча а беш, Ӏа из меттаца дӀа ца оале, дӀалоархӀаш дац. Имам Нававис ший китаба тӀа, Китабул Азкар тӀа хьайоах из. Хадда. ТӀаккха нагахьа санна саг къора веце, йоах цо тӀаккха. И цо Даьла хьоахавеча метте, цо зикр оалача е азкараш ешача метте, е ламаз деча метте, тӀа шума, тӀа тат деце. ТӀа шума тат дале, тӀаккха шийна дӀахазийта гӀерташ чӀоагӀа детта дезац цо. И къора вале дезац. ТӀаккха къора веце, тат долаш моттиг еце, аьнна, иштта белгалду цо из. ТӀаккха шийна хьахаззал боараме, мотт корча беш, дӀааьлча мара азкараш лоархӀаш яц аьнна. Имам Нававис иштта хадда белгалдаьд. Из да. ТӀаккха цӀена Даьла духьа Даьла хьоахавар е, зикр алар, цӀена Даьла духьа. И хӀанз вай аьннача тайпара меттаца дӀаалар, шийна хьахазал боараме. Шиъ дий уж, ши бехкам ба-кх уж, ши шарт. А кхоалагӀдар Ӏаламнаха доаладу, нагахьа санна Даьла хьоахавечо из кхоалагӀа дола хӀама теркалдой, маьл Ӏоткхет цун. Даьла хьоахавар акмал да цун. ТӀехьа кхоачаш да цун аьнна, дезагӀа да аьнна. МалагӀа да? التدبر في ذكر الله. Уйла еш Даьла хьоахавар. Масала, لا إله إلا الله йоах цо, из фу аьнна да ховш. Цун уйла еш да. Уйла еш хилча, маӀан кхетаде дезаш хул цун. Цудухьа ший Ӏомаеш йола азкараш дий, маӀан хайча чӀоагӀа бакъахьа да. ХӀана аьлча, уйла дика ца тӀа тӀатӀагӀоргйолаш. Уйла ӀотӀаяхийта, ешаш йола азкараш, моллагӀа Даьла цӀи яккхар, уйла ӀотӀаяхийта из яьккхача, маьл дукха ба цун. Маьл дукха ба цун. Цудухьа Ӏаламнаха белгалдаьд, къаьстта لا إله إلا الله яхаш дош. لا إله إلا الله мадд йоалаяь, оза-озаш, из дош алар суннат да, хӀана аьлча мадд йоалаяь, из эзача дош уйла е ха дукха хургья, уйла е дика аьттув хургба цун, саха дош дӀааьнна чакх ца а воалаш, кӀезига дехьа дича из дош аьнна, из имам Нававийс белгалдаьд. Из дош эзача маьл дукха ба, из озар суннат да аьнна. رحمه الله. Иштта. Ӏабдуссалам, тӀаккха хӀанз Ӏа ма аллара, из зикр деза долаш, эггара деза долаш, деза доацаш хул аьнна. ХӀанз зикр вай хьалаьцача тӀехьа даккхар ханаца, моттигаца хоттаденна хуле. Из белгалде. Ханаца, моттигаца хоттаденна долаш хул зикр. Хоттаденна доацаш хул. Хьажал, дийшача наха хьоахадеш да зикр кхаь тайпара да. Моттигах хоттаденна, заманах хоттаденна, е моттиг, е зама йоацаш. Цхьаннех хоттаденна доацаш, على سبيل الإطلاق оал цох. Белгалбаь боацаш ба наькъа тӀа. Мичча хана Даьла хьоахавар. ТӀаккха, масала, цхьацца мисалаш, масалаш доаладергда вай, иншааллахӀ. Моттигах хоттаденна зикр. Вай Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Насаийс дийца хьадис доагӀа, КаӀбата чухьнахьа дӀачуваьннача хана истигъфар доаладир, кхы а дуӀа дир аьнна. ТӀаккха цудухьа суннат да, къаьстта суннат да, цу КаӀбата чухьнахьа дӀачуваьлча истигъфар доаладаь, къино гештдар дехари, кхы а дуӀа дари, кхыдола дуӀа. ТӀаккха кхы а цхьаькханахьа моттигаш вай белгалъяьккхача аз, моттигах хоттаденна зикр аьлча. Кхы, масала, хьажцӀа баха нах Ӏарафатера Муздалифате ӀочубоагӀа, дийнахьа-сарахьа Ӏарафате хиле, хӀанз пецга бахараш. Вай иштта да-кх, сага сарахьа Муздалифате ӀочубоагӀа. Вот цу Ӏарафатера Муздалифате ӀочубоагӀача хана талбият, оал-кх лаббайк ешара. Лаббайк къаьстта цу метте из дешар Ӏаламнаха суннат да аьннад. Иштта бешта кхыйола моттигашка лаббайк ешар суннат ма дий, но цу метте къаьстта муаккад чӀоагӀа да аьннад. Иштта моттигах хоттавенна, иштта кхоалагӀа лаьгӀа аз, кхы дукха ма йий моттигаш. ТӀаккха заманах хоттаденна дола Даьла хьоахавар, из вайна юкъе дукха да, масала, Ӏуйрийна ешаш йола азкараш. Ӏуйрийна ешаш азкараш, Ӏуйра ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа, малх хьалкхетталца, нагахьа санна хьо цу хана хьо еша вицвенна вале, кхоаваь веце, малх хьалкхийттачул тӀехьагӀа делкъа ламаз ха яллалца аьнна моттиг я. Иштта сарахьа ешаш яраш, маьркӀажа ламаза ха дӀагарга эттача хана еша еза. ДӀагарга эттача хана 20 минот дале, ах сахьат, 15 минот, иштта тесача хана. Нагахьа санна цу хана, то есть бийса гарга йола сайре я из. Бийса гарга йола сайре я из. Цу хана ешаш, нагахьа цу хана еша хьо вицвенна вале, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа еша йиш я. А моттигах е заманах е хоттаденна доацаш дола Даьла хьоахавар дий, из мичча хана хьо наькъа воде, хьо Ӏохайна вале, хьо вижа воле, мичча хана Даьла хьоахавар да из. ХӀана? Вай Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Сахьихь Муслима тӀа хьадоагӀа из хьадис: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يذكر الله على كل أحيانه. Еррига заман чухь, моллагӀа хана чухь Даьла хьоахавеш вар вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ламаз кара дале, деце, наькъа воде, Ӏохайна вагӀе, мичча беса Даьла хьоахаве йиш йолаш да, хьоахавар суннат йолаш да. ТӀаккха, да, вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла хьоахавара ший наха масал оал вай, масал хиннад из, пример хиннай из. ТӀаккха цо цхьан къонахчо вай Пайхамарга хаьттад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, хӀай Даьла Элча, إن شعائر الإسلام قد كثرت علي». Бусалба дин доккха да, дукха да, дукха хӀамаш доахийтача сона хала да уж, деррига хӀамаш лораде хала да сона. «فأخبرني بشيء أتشبث به». Аз леладергдолаш, са леладе вӀаштӀехьадергдолаш, из сона кхы а одновременно маьл хургболаш цхьа хӀама ала сога, аьннад цу къонахчо Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад цунга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله». Даиман хьай мотт тӀаьда лоаттабелахь Даьла хьоахаварца. Даиман хьай мотт Даьла хьоахаварца тӀаьда лоаттабелахь. ТӀаккха хӀанз иштта моллагӀа хана чухь ала тоам болаш, чӀоагӀа деза долаш зикр да, зикруллахӀ. «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم» яхаш дешаш. Уж чӀоагӀа да. ХӀана аьлча Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад: «كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Ши дош да шоана метта дӀаоалаш атта да уж ши дош, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мизан-тараза тӀа кхоана доагӀа долча къематдийнахьа дозал чӀоагӀа хургда цар, деза хургда уж ши дош мизан-тараза тӀа. Веза лакха волча, къахетаме волча АллахӀа дукха дезаш да уж ши дош. Уж малагӀаш да? «سبحان الله وبحمده» цаӀ да, шоллагӀдар «سبحان الله العظيم». Иштта кхаь тайпара дийкъад Даьла хьоахавар. Даьла раьза хилва, Ӏабдуссалам, баркал. Ӏабдуссалам, хӀанз вай тӀарикъат деш хьадена тайп-тайпара да-кх белгалдар из зикр хьоахадар. Къадари, накъшбанди, иштта хьажача тӀехьа Даьла хьоахавар тайп-тайпара хул. ХӀанз Даьла хьоахавараш дий тайп-тайпара да. Дина духьале еш дий уж, е духьале еш дац уж аьнна, иштта хаттар мехкахоша хьадайтад вай хӀанз. Мишта да из, белгалде вай? Эггара хьалха тӀарикъат дай яха цунах ловш бараш овлияш ба-кх, беций? Овлияш ба. ТӀаккха Дала ший къайле цӀена йолда цар, къайле цӀена йолда дуӀа боккхий Ӏаламнаха жайнашка до царна. «قدس الله أسرارهم» аьнна, дукха хилча иштта оал царна, Дала къайленаш цӀена йолда цар аьнна. ТӀаккха Дала даькъала болба уж, Дала царгара ийца пайда вай дӀахо дӀачакхбаккха вайна Дала иман, товфикъ лолда. Амин. Овлияш яхар эггара кхетаде дезар фуд, царех овлияш хургбацар, нагахьа санна шарӀ дий вай, китаби суннати. Цунца духьале еш уж баьхкача. Царех овлияш хургбацар. Эггара хьалха цаӀ из кхетаде деза. Нагахьа санна цу тӀа овлияш денаш тайпара вирдаш дий, оврадаш. Оаха цар дукха хилча вирдаш. Уж оврадаш, вирдаш. Уж цар хьаденаш беса ӀотӀа ца тохаш, тӀера ца доаккхаш, уж дӀахьой, уж шарӀан тоам ца бича даргдац. ШарӀан тоам ца бича даргдац. Масала, накъшбанди вирда, шоай вирд леладеш дӀаболхаш болча наха вайна тахан вайна хьабӀаргагуш латтар да, хӀара ламаза тӀехьа, Ӏуйра ламаза, маьркӀажа ламаза тӀехьа къаьстта къулхӀаш деш цар. Къул аӀузу бираббил фалакъ деш, бираббин нас деш, къул хӀуваллахӀу ахьад деш. Цар кхаьннех ал-муӀаввазат оал. МуӀаввазат деш цар. Из жайна хьадоагӀаш, бух болаш чӀоагӀа да. ТӀаккха Къадари тӀарикъата бохкаш болаш бола наха хӀара ламаза тӀехьа астагӀфируллахӀ яхаш истигӀфараш тӀехьа доаладу. Цун бух-м Къуръан аят, пайхамара хьадисаш ма дий, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла Элча массайтта истигӀфар доаладеш хиннав, хӀаьта къа деце а, вайга доаладе яхьийна да из. Вай масал да из. ТӀаккха бӀаьзза ла илахӀа иллаллахӀ оал, эггара кӀезига оалачо. Ший вирд леладеш вола саг из. Амма бакъда вайна тахан бӀаргагуш, долаш да. Из вирд хоттавенна из, кӀоаргало ца еш, чӀоагӀо цунах тоссавенна вола саг ва, хӀара ламаза тӀехьа кхозза вирд доаккх. То есть 300 зикар, 300-за ла илахӀа иллаллахӀ оал, кхозза хьаж чакхдоаккхаш. ХӀанз тахан вайна юкъе вайна бӀаргагуш ба уж нах. Долаш да. ТӀаккха 300-за ла илахӀа иллаллахӀ цо хӀара ламаза тӀехьа аьлча, дийнахьа пхи ламаза тӀехьа, 1500 хул из, 1500. 1500 ла илахӀа иллаллахӀ хӀара дийнахьа оалаш вола саг, «الذاكرين الله كثيرا» яхаш Къуръан чу хьоахабаьчарна юкъе воагӀа, цхьаккха шеко йоацаш. ХӀана аьлча Ӏаламнаха йоах, зикар дукха яха боарам бий, 300-нна хьо хьатӀаваьлча дӀаболалу йоах. 300 и более, кхы а дукха дарий, цох дукха оал. ТӀаккха Дала Къуръан чу иштта йоах: أستعيذ بالله. «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Даьла дукха хьехаваь болча маӀача наха а, кхалнаха а ялсмале кийчъяьй аз царна, йоах Дала. Къиношта гешт дар кийчдаьд аз царна. ТӀаккха уж тӀарикъата дай, уж тӀоллаш вайна юкъе баьнна, цар уж вирдаш вайна хьакхайкадаьд, амма бакъда шоашкара кхелла дац цар уж вирдаш. Шоашкара придумать даь дац, из кхетаде деза. Цар Къуръане, суннате вел дика кхетадеш, цо фу йоах ховш, истинбат оал цунах, цу чура ахькамаш арадоахаш, иштта хьабаьхка болаш болча Ӏаламнахагара хьаийдеш, иштта хьона юкъе даьнна да уж вирдаш. Доллача тайпара уж дӀахьой. ХӀамаш ӀотӀа ца детташ, тӀера ца доахаш. Тахан Даьла дукха хьоахавар бахьан дий, дукха хьоахавар бахьан. Вайцига, именно Кавказе. Дукха хьоахавар бахьан, йиххера денз хьа, йиххера денз хьа, гӀалгӀа дукха ба гӀалгӀаш тӀем диллача хана денз, йиххера денз хьа, Даьла дукха хьоахавар бахьан овлияй беркат да. ХӀана аьлча цар юкъе даь вирдашта гӀолла, вирдашта гӀолла хӀанз, масала, хӀара ламаза тӀехьа уж вирдаш, ла илахӀа иллаллахӀ вирдаш, астагӀфируллахӀ, пайхамара тӀа салават вирдаш децаре, Ӏалайхи ссалату вассалам, уж вирдаш доахаргболаш дар, цар юкъе даьхар ца хилча. Уж юкъе даьхар АллахӀ ва. Ну, цу АллахӀа бахьан оттадаьраш овлияш ба. Из кхетаде деза вай. Цар шоашкара цхьа хӀама дац. «والله خلقكم وما تعملون», йоах Дала. АллахӀа шо а кхеллад, оаш мел еш йола Ӏамал кхеллай. «الله خالق كل شيء», яхаш да. Даьла ва деррига хӀама кхоллаш вар. Из вай кхетаде деза, из вай кхетаду, иншааллахӀ. Амма бакъда Дала бахьанаш оттаду. Даьла Ӏадат да хӀама чакхдоаккхаш хилча, бахьанаца чакхдоаккхаш. Дикача бахьанан дай оттабаьб уж Дала овлияш. Дикача бахьана, бахьан оттадаьд уж Дала. А вешта Аятул Курси тӀехьа ешар. ХӀаа, тасбихь тӀехьа ешар. Из Ӏохайна чӀугара из пайхамарагара хьадоагӀаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ирда боахкаш бола нахана леладеш. Деррига а шарӀан хоам беш да. Тахан чӀугара Даьла хьоахавар аьннача метте имам Нававийс цу Азкара тоба дийца китаба тӀа, цу жай тӀа хьадоаладу. Даьла хьоахавар суннат дий йоах цо, да. Из санна суннат да хьона, Даьла хьоахавеш чӀугара хьо дӀачухар. Джулус. Просто цхьа Ӏохар. Маьл болаш да ма дий, суннат да. Суннат ما يثاب فاعله ولا يعاقب تاركه ма дий. Из дича маьл болаш, ца дича къа доацаш. Ва из да хьона, йоах цо, хьо чӀугара дӀачухар. Имам Нававийс хьайоах из хадда. ТӀаккха, رحمه الله تعالى, иштта, тӀаккха цу чӀугара Даьла хьоахавар яхачун далила, цун доказательство, иштта доллинг хьахайташ дукха хьадисаш хӀама доагӀа, ну, царех цаӀ доаллалца цо, из кхоачам болаш да, сахьихь да аьнна белгалдаь, хьасан сахьихь да аьнна белгалдаь, пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: «إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا». قالوا: «وما رياض الجنة يا رسول الله؟» قال: «حلق الذكر». فإن لله تعالى سيارات من الملائكة يطلبون حلق ذكره، فإذا أتوا عليهم حفوا بهم, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из аьннад, шо ялсмала бешамашта юххе гӀолла шо Ӏа дехьа даьнна, Ӏа ца долхаш, цу ялсмала бешамаш дӀачудале шоаш даржалуш, йоах. ТӀаккха Пайхамара асхьабаша а хаьттад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла раьза хилва асхьабашта: «ХӀай Даьла элча, малагӀаш я ялсмала бешамаш?» — аьнна. ТӀаккха Пайхамаро аьннад: «حلق ذكره». Даьла хьоахавеш яха тоабаш я уж, чӀуг я. Веза лакха волча АллахӀа малейкаш да, йоах Пайхамаро, лелаш, тоабаш я. Тоаба я, чӀуг я, Даьла хьоахавеш багӀаш ба бусалба нах лехаш. Цу бусалба наха уж малейкий тоаба тӀакхаьчаре, цу чӀуг я яхаш йола цу бусалба наьха чӀугара губи Ӏоотт уж малейкаша, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Сахьихь долча хьадис ма дий из. Ну да. ТӀаккха иштта, из деррига из беркат, из тахан йиххера денз гӀалгӀаша эггара дукха ба гӀалгӀаша. ТӀем долча ханахьа, Дала къайле цӀенйойла цун, масала, вай устаз Кунта-Хьажа вена, тӀем долча ханахьа, цу ханахьа тахан санна бусалба дин довлаш мишта хиннад. Цу ханахьа ийша нах Пайхамаро яр йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала яр йоах аьнна жай деша ховш, тахан санна Ӏалам нах мишта хиннаб. Да. Мичахьара денад из первоначале яхад, эггара хьадоагӀаш. Да, цар беркат деций из? Дала вай наькъа даьккха, уж бахьан оттадаь. Да, да. Дала цар берката дӀа ма кхоадолда вай. Амма бакъда, хӀамаш хӀара сага ха деза. Рузкъ луш вар, Розикъ Даьла ва, Холикъ, деррига хӀама кхоллаш вар Даьла ва, ал-Мухьйи вал-Мумит, саг хьадийнавеш вар, дӀакхохавеш вар Даьла ва. Цу АллахӀа мара кара цхьанне цхьа хӀама дац. Дац. Дала Къуръан чу йоах: «قل», вай Пайхамарга Ӏа дӀаала, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله». Сай дегӀа тӀехьа пайда бе йиш йолаш вац со, е зе юхатоха йиш йолаш вац со, АллахӀа ца лайнар. Цун лайнар мара. Вай цох дог тийша да. Дог тийша хилар да. Тхьамма харца кхетадаь, деррига хӀама овлияшта дӀаденнад, Дала лорадолда вай. Даьла мо овлияш беза баьб яха къамаьл дий, из кхераме да. ХӀана Даьла мо овлияш беза беш волча сага-м Ӏовдал хила веза, валлахӀи, динца кхетам боацаш хила веза. Кхыметтел Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Пайхамара даржага, цун даржа юхе тӀехьа овлияш хьатӀабахьа йиш йолаш мишта ба? Овлияш шоай дарж да. Да, да. رضي الله تعالى عنهم أجمعين. Массанена Даьла раьза хилва царна. Цу даржа чура ӀокӀалбаха йиш яц уж. Цу даржа чура тхьарабаьха лакхбе йиш яц уж. Цудухьа дуккханеца шинне-кхаьнне дувцаш доацаш, дуккханеца цхьатарра хьадувцаш, лоаца къамаьл да, лоаца къамаьл даьхьа дӀадода, Ӏа тӀа ца тохаш, тӀера ца тохаш, хӀана, керта дӀалаца атта да из. Вай устадагара тӀаяхаш къамаьл да, Дала къайле цӀенйойла цар, ас ваш хьех ойлай. Амин. «لا حول ولا قوة إلا بالله», я тасбихь дукха ешалаш аьнна тӀехьаш. «لا حول ولا قوة إلا بالله». ХӀана аьлча маӀан фуд цун? Во хӀама хьо юхатохе, дикача хӀаман тӀехьа хьо тӀакхеве, АллахӀа мара кара хӀама дац. Ше воацар ваь, ше айваргвоацаш, из тасбихь ший мурдашка дукха еш аьннад вай устазо яхаш. ТӀаккха из я тавхьид. Из я тавхьид. Дала ше веза ве ма веза, веза ве, ше дика лай беза бе ма беза, цар сий де ма деза, сий де, Дала иман лолда вайна. Амин, амин. Я Аллахь, Ӏабдусалам, Ӏабдусалам, вай программа чакхйоалаш тӀехьа цхьаькха хаттар бергдеш вола дар сона. Даьла хьоахавеча хана теркаре, масала, коа тохаш, Даьла хьоахавеча моттиг нийслу-кх, къаьстта вай къадари тӀарикъата, Илисха-Юртара Каша-Хьажи бу, вирда болча наха, тӀаккха хӀанз цхьаькха вай бусалба йиша хетташ, хьалха иштта геттара лелаш децар йоах, хӀанз, масала, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставеш мовлат байт ешача хана дале, Даьла хьоахавеча хана дале, геттара из чӀоагӀа коа тохаш моттиг нийслу йоах из, Даьла хьоахавар хьа ца хазал боараме. ХӀанз из мишта да белгалдеш? ХӀанз, масала, мовлат еш хьо вагӀе а, молла чӀуг яь жамаӀат дикар оалаш вагӀе а, цу юкъе Къуръан аяташ доагӀа, дуӀа доагӀа, салот доагӀа. Зикр да-кх фатихьа дувцар, да, على سبيل الإطلاق. Е замана хоттаденна доацаш, е моттига хоттаденна доацаш, мичча хана аьлча маьл болаш да зикр да-кх из. Иштта хьо зикр оалаш хьо вагӀаш, теркар, иштта теркар. Да, Къуръан деша багӀаш ба хьона вай школа хьафизаш ма дий, шортта, цар геттара чӀоагӀа леладу из. Цхьа дукха цхьан метте вай воса кӀезига дахьа, из теркача дегӀ тхьадийна дарах. Наб тӀера йоагӀийна, из тӀера яккхара, мекъал дӀаяккхара гарга да из. Ихтизаз оал цох. Ал-ихтизаз. Иштта дахьа теркар. Из Ӏаламнаха белгалдаьд, новкъа дац аьнна. Дина духьал дац из. ХӀана аьлча дахьа теркарах Ӏибадат даь, цунах а дена хургба маьл аьнна саг вац торкаш. Из кхетаде деза. ШоллагӀа, коа тохар, я тӀоараш тохар да-кх, тасфикъ оал цох. Тасфикъ шайхул ал-Азхьар волаш, 13-лагӀа бӀаьшех чу дӀакхалха волаш, ИбрахӀим ал-Бажури оал цох, ал-Байжури оал цох. Шин тайпара цӀи йоаккх цох. Воккха шайхул Азхьар яхаш йола титул йоаккх, титул ма йий из, доккха дарж ма дий из. Цу дарже ваьгӀа. Дукха заман чухь, рахьимахӀуллахӀ, воккха шайх ва-кх, цо ший тхьашета тӀа йоах. Из моттиг, из хаттар хьоахадаьча метте. ТӀоараш ловзаргахьа детташ хул, кхалнаха тарлуш, кхалнах санна тӀоараш детташ, да, музыка лекхаш. Иштта цу тайпара моттиге тӀоараш детташ хул, е Даьла хьоахавеш детташ хул. Нагахьа санна ловзаргахьа Ӏа тӀоараш детте, ловзаргахьа Ӏа тӀоараш детте, ловзар деш иштта Ӏа тӀоараш детте, Рамли вий, Рамли воккха муджтахӀид вола шайх вий, цо тхьарам да аьнна оал цо. Цу тхьашета тӀа, цу ИбрахӀим Бажуричо йоах из. Ер Даьла хьоахавеш йола моттига тӀа Ӏаткъашла белгалдоал цо из, ловзар деш метте. То есть, Рамличо хьарам да, а ер вий, ХӀайтами, именно Аскъалани воацаш, Ибн Хьаджар ХӀайтамичо йоах, факъихӀ вар. Цо йоах, из Рамличул вайцигахьа котвоаккхаш ма вий, ва, из геттара чӀоагӀа Ӏалим саг хиннав, цо карахӀат да йоах. Рамличо тхьарам да йоах, а цу Ибн Хьаджара карахӀат да йоах. Цу тӀа дика да. Ловзаргахьа, цу тӀа дика долаш. Из хьадаьлар. А Даьла хьоахавеш метте ший Ӏибарат хьадоаладу цу ИбрахӀим Бажуричо. فإن احتيج إليه, нагахьа санна цу Даьла хьоахавеча хана тӀоараш тохарга хьашт хуле. Масала, ла илахӀа иллаллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш багӀа. Ну, ла илахӀа иллаллахӀ яхар из алар уже мекъа деннад. Я дехьа-сехьа багӀаш тхьовсаш латт, мекъа беннаб, да, иштта тӀоара тохар цу метте хьашт да. ТӀаккха тӀоараш тоха хьаболабеннаб لتهييج الذكر. Зикар хьахьоадар духьа, дӀа меттадаккхар духьа, хьасомадаккхар духьа. Цигача لا يحرم, хьарам дац иштта тӀоараш тохар. بل, бакъда, ربما كان مطلوبا, йоах цо. Наоборот, шарӀано дӀадехаш хул из, йоах, из тӀоараш техар. Дукха, дукха цо дӀадехаш. ТӀаккха валлахӀи хӀама да, техаш дика да аьнна маӀан долаш. Даьла хьоахавар хьахьоадар духьа. А вешта, Даьла хьоахавар дӀакъайла кхухьаш, сов чӀоагӀа хӀатаж деш. Даьла хьоахавар дӀакъайла доаккхаш. Хьа ца хозаш бола. Из хьа ца хозийташ. ТӀехьа даьккха хӀама из эшаш дац. Турпал Ӏаьлий цхьа хьаькъале къамаьл да. كرم الله وجهه، رضي الله تعالى عنه، خير الأمور أوسطها, аьннад Турпал Ӏаьлас. Юкъера боараме дола хӀама дий, из эггара дика да шоана. Золотая середина оал-кх вай цох. Дала ший Даьла Элчано яхаш дӀачакхдола иман лолда вайна. Массанена. Даьла раьза хилва, Ӏабдуссалам, баркал хьона хьавара, хаттараш белгалдаьр. Даьла раьза хилва шоана массарашта. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.